Ik ha oait in kear ha ik in Skotse rok kocht en dy ha ik doe per ûngelok in kear oandien mei it grypspuiten. En sinds dy tiid is dat altyd in, eh, in gewoante wurden. Dus de measten witte no, as dy frjemde dokter yn in rok rint, dan is it wer grypspuitetiid. Dat is it iennichste. Wat ha jo dan mei Skotlân? Of? Niks. Mar Skotlân hat mannerokken en dat ha se hast nergens oars. In pear Arabieren ha dat ek noch, mar dy binne my te lang, dy rokken. Want ik bin mar in lyts mantsje. Dus ik ha ek mar in lyts rokje nedich. Do bist sa'n sterke jongen, do joust dêr niks om, hè? It prikt in bytsje, mar dat is niks. Klaar is Kees. Alsjeblieft. Grypspuit, rok aan. Sa giet it hjir. Twee op één. Sa'n flinke vent bist do. Moai. Klaar is Kees. Ik wenje yn in oar doarp, mar ik kom altyd by dizze dokter. En is dat fanwege syn kilt? Ja, dat spilet wol mei, hè, sa'n kilt. Ja, dat spilet mei. Dat, dat, dat trekt in bytsje oan, hè. Wy sizze ek altyd, as in grypspuit krijst, it is krekt in foarbehoedmiddel, hè. No, miskien dat we it hjir krije, hè. Ja, dat is het. Prachtich is dat, hè? Ja? Ja, dat hat er allinnich mar op dizze dei. Bêst. Dat mocht noch folle mear man. Schitterend. Ja? Ja, prachtig. Genieten. Anders wordt het zo ernstig allemaal, hè? Dus uh, heel leuk. Fersacht dat de pine? Heel erg. Ja, ja, ja. Absoluut. Se fine it eigentlik wol hiel moai. We hadden ek niet, doe hie dokter net oan. En doe krigen we juist in hiel protte reaksjes fan... Hé, hey, wêr is it rokje? En natuerlik altyd de fraach fan wat sit derûnder, hè? Mar it is wol grappich. Wa ik wol sein, eigentlik moasten we in spegel op de grûn ha, no? Dan koenen we it noch ris sjen. Alle assistintes, froulju, dy binne mar achter nijsgjirrich wat jo eigentlik ûnder dy rok oan ha. Ja, ik freegje oan de froulju ek noait wat dy ûnder de rok oan ha, dus dat bliuwt it geheim fan de smid. Toch? En, no ja, en dêr wol dokter net oer útlitte. En dêrom ha we dizze beker en dan litte we dy even sjen. En dan witte we hoe, hoe't it, hoe't it derfoar stiet. Snap je? Wat die no mear sear, de prik of de doedelzakspiler? Dat ha ik goed besjoen, de doedelzakspiler.